Ndai ga baw gaw, ya sha anhte tingnyang hku mung hti shalai wa sai, sape shatai let baptisma jaw mu, make disciples and baptizing them. Ndai gaw, nanhte hpung up lata ga n re, nanhte a hpung up lazu wa i, lazu dau hkawng shi ga baw jaw ai n re, Madu Yesu Hkristu shi nan jaw ai ga baw re. Dai majaw, ndai ga baw gaw, dinghta mungkan ga kaw e nga manga kaw nna, Madu Yesu hpe hkye la Madu, asak Madu re, Karai Kasang a Kasha re, ngu na yin la, kamsham nna hkalup hkam ngut sai ni yawng hte hpe, ndai shi sape ni hpe shi num htet da ga re. Dai ni ndai ga baw hpan majaw lata ta nga yang, dai ni mung jaw ai, htawm hpang htani htana jaw ai, mani mung jaw ai, dai majaw gaw, ndai lamsan hku rai nna, dai ni gaw, dai ni myit malai lu ai, myit malai lu nna, Yesu Hkristu hpe hkye la Madu, asak Madu, Karai Kasang Kasha re ngu na yin la hkap la kamsham sai ni sakse mung hkam na re, maren mali re. Dai ngut ai hpang e, shana daw 4000 kaw na hkalup hkam ai lamang nga na. Dai majaw ndai yawng hte gaw nang kaw poi daw mung sha na re, hkalup hkam ngut sai ni poi daw mai sha. Hkalup rai n hkam shi ni gaw hkalup nawk hkam ra. Dai majaw ndai lam hte seng na hkalup hkam ai gaw hpa baw rai. Kalang nang gaw hpang n chye dat ai hta hkam ai ni mung nga chye ai. Ngai zawn zawn i, nga lai wa ai. Rai timung, kaja nan i, makam sham hkawn hkrang na hkalup hkam la ni mung nga. Rai rai, yawng hte gaw, dai hku rai. Rai timung, kadai gara hku mi rai rai yawng gaw, perfect byin ai gaw kadai ma n nga ai ngu hpe anhte yin la ra. Dai majaw gaw, mungga kaw na anhte aten kadun ni kaw e jawm yin la ga. Madu Yesu Hkristu tsun ai ga re, ndai ga gaw, ndai The Great Commission ngu nna tsun ai. The Great Commandment ngu gaw, kaba dik htum ai hkang da ga, na Karai Kasang Yehova hpe na myit masin mahkra hte tsawra u i, nga rai timung, na a lahkawng gaw na htingbu wa hpe na hkum hte maren tsawra u. Ndai gaw The Great Commandment. Dai lu la ngut sai, hkawn hkrang ngut sai ni gaw, The Great Commission gaw Madu Yesu gaw shi sape ni hpe bai dat ai. Dat ai shaloi hpa baw galaw ra na ta, ngu ai shaloi, ndai re, "Go and make disciple all nation," ngu i, nanhte pru sa wa mu. Pru ai shaloi kaman hkying pru lu, hpyen la gaw rai sa, laknak gaw hpai sa, machyu gaw n rawng, hpyen hte hkrum yang gaw gap katut na n rai i, tinang sha si na rai, jahku gaw n mai na yaw, loi di kai ku tsun ai gaw dai hku rai nga. Dai majaw gaw machyu baw baw gun mu, machyu ngu gaw hpa baw machyu rai, asak hkrung ai Karai Kasang a mungga machyu i, ndai kaw rawng ai, ndai baw gun mu, chyoi pra wenyi rai i, shi n-gun jaw na, dai hpe tsun ai. Dai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu tsun ai ga kaw na, nambat langai gaw, nang gaw sape shatai nna baptisma jaw mu, ngu, hpa majaw baptisma jaw ra ai ngu lam hpe e, anhte myit anhte hti kaw yu saga, ndai kaw e ngai hte rau kalang bai hti u ga i. Mahte daw 28 kaji 18 kaw na 20. Yesu, shing rai Yesu shanhte hpang de sit sa nna, sumsing lamu hta e mung, ginding aga hta e mung, hkam ai ahkang nlang hte ngai hpe ap ya mi ai. Chyawm jaw, nanhte pru sa nna, masha amyu kaw shagu hpe sape shatai let, Kawa a, Kasha a, Chyoi pra ai Wenyi a myit ningsang hta shanhte hpe baptisma jaw nhtawm, ngai nanhte hpe hkang da mada yawng hte hpe hkan shadik lu mu ga, shanhte hpe shadik shaga ya mu, dai hta kata yu mu, lamu na aprat htum hkra, ngai nanhte hte rau dinghpring anga nga na nngai law, ngu nna shanhte hpe tsun dan ma ai. Ndai Madu Yesu Hkristu shi nan tsun ai re, shi hpe kamsham ai ni yawng hte hpe i, shi gaw hkye hkrang la chyeju lu la lam gaw Karai Kasang lai lai anhte shinggyim masha hpe jaw ai re, dai hpe gaw chyeju kumhpa ngu re. Anhte hpa n shakut ra, kamsham ai hte nan i, kalang ta kamsham myit rawng hte nan lu la mat ai. Rai timung, daram hku reng dik htum ai htani htana asak pyi lu la sai wa, ngai wa, Karai Kasang a matu ngai hpa baw galaw ra na na kun, ngu na myit su ni gaw myit ai n i rai. Myit n su ni chyawm gaw hpa madat gaw hpa ahkyak n tawn i rai. Rai timung, anhte nang gaw sa du ni yawng hte gaw myit i su mayu. Ya myit su dik dik gaw, i myit su mayu, myit su mayu, myit su ni hkrai sa du rai ngai dagu kam ai, nanhte yawng hte myit su hkrai. E, myit su wa, nga tsun jang, kai na pyaw. Rai, myit n su wa nga gaw shaga i, kadai n shaga, shaga yang pyi gaw na ra i, na ra, dai majaw myit su ai ni gaw, ndai Karai Kasang a matu galaw mayu wa, dai chyawm hpa baw galaw ra ngu gaw, step by step anhte yu ga, shaloi gaw, anhte hkalup hkam ai lam hpe shawng tsun ai re. Hkalup hkam ai ngu ai lam gaw baptisma ngu rai nga nang gaw, nang sape shatai ai ngu ai ga hkaw mi, baptisma hkam ai ngu nga. Dai majaw baptisma hkam ai lam hta e anhte gara hku chye na ra ta nga yang, dinghta mungkan ga kaw Yesu Hkristu du yu wa ai shaloi shi gaw, ngai gaw Karai Kasang a kasha re, ngai gaw yubak lu shinggyim masha mahkra hpe hkye la na matu du sa hkye la madu re. Ngai gaw, ngai hpe kamsham malit nanhte yawng hte a madu rai nga ai, ngu nna hkaw tsun ai. Shi gade hkaw tsun timung, shinggyim masha ni yawng hte gaw n chye na ai, n hkawn hkrang ai. Hpa majaw n hkawn hkrang ta nga, Satan Manat gaw, dai kabu gara shiga hpe n chye na u ga, ngu na shanhte a myit mang ai hku hpe shakyaw shamak kau ya ai ga, 2 Korinhtu daw kaba 4 kaji 4 kaw ni hku tsun ai. Dai shamak kau majaw, ndai kaw n ka da ai, dai matsing na matu rai. Grai loi ai, daw kaba 4 kaji 4, 2 Korinhtu. Dai re majaw gaw, n mu n chye taw, rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw shi jahtum e hpa baw naw galaw da nga she, gade tsun tim n chye na ma jang, kyat sat galaw dan ai, i rai. Ya nang gaw anhte lama ma tara hkaw yang, n chye na na ma ai nga na Christmas ten du jang e, Mari gaw, gara hku na, wishat wa kang kaw ai kadai shangai rai. Yesu hpe shangai ngu na kyat sat galaw zawn nna shi galaw dan ai. Hpa baw rai ta, shi gaw Yawdan hka de e sa wa ai. Hkalup sara gade nta man kaw da, Yawhan a man kaw shi lata kaw e hkalup hkam la ai. Dai shaloi hkalup hkam la ai shaloi, gara hku byin wa ta nga yang, sumsing lamu gaw grau na aw, hpaw malang wa nna, hkru du yu wa nga i, dai n yu wa shi yang, kasha gaw hka kaw na i, hka kaw na byawn rai na pru wa nngai, dai kaw e hkru du ngu ai chyoi pra wenyi sa dung ai. Sumsing lamu de na nsen kaba ngwi pru ai da, dai gaw hpa baw nga rai. Ndai gaw ngai tsawra dik htum ai hpa baw rai, nye a kasha re ngu nna ai, tsun ai. Rai jang gaw, ndai gaw, ndai hkalup hkam ai lam kaw e, anhte Madu Yesu gaw hkalup hkam ai shaloi, majoi hka, Yawdan hka hkawt la na ndai hku rai na i, man myit ai zawn rai nna, hka shin ai n re ai, gara hku ta, hka kata kaw lup ai, lup ngut na she, yawn hprang rai na bai pru wa ai. Ndai gaw, Madu Yesu gaw lani mi na nhtoi hta e, wudang ntsa hta, nga yawng dang hta mahkra yubak hpe gun nna ngai si hkam na re. Yesu Hkristu si hkam ai marang hta, yubak lu shinggyim masha mahkra yubak kaw na lawt lu na, shi hpe e kaja nan lup makoi kau hkrum na, lup makoi kau hkrum ai ngut hpang, si du hpe dang ma kaw na ai, masum ya hta bai hkrung lawt wa na, nhtoi 40 ya shi dinghta mungkan ga gaw shi sape ni hte rau nga na, dai ngut ai hpang e, sumsing lamu de e, lung mat wa na, Kawa Karai Kasang lahkra maga kaw wa ning rai nga na, dai a marang hta chyoi pra ai hpe, kamsham ai ni kaw i shangun dat na, dai majaw kamsham ai shi hpe kamsham ai gaw, htani htana asak rai nga i, chyoi pra ai wenyi a n-gun atsam ntsa de na dagraw la lu na ngu nna shi galaw dan ai re. Dai majaw, dai ni anhte hkalup hkam ai ngu lachyum gaw, Yesu gaw nye a yubak majaw si hkam sai majaw, Yesu Hkristu a ntsa kaw Kawa Karai Kasang gaw, yubak nye yubak mara, mungkan shinggyim masha yubak mara dat ya majaw, shi gaw, shi si hkam ai shaloi, na yubak lawm sai, nye yubak mung lawm mat sai re majaw gaw, nang mung si sai, ngai mung si sai i rai, si hkam mat sai, ngu re, Yesu hta ngai si sai, mi gaw yubak tsip rai nga ni Adam Ewa kaw na, rai timung ya gaw, Yesu si hkam jaw ngai yubak kaw na lawt lu sai. Si, lup makoi kau ai. Lup makoi kau shaloi, na yubak nye yubak mung lawm sai majaw, ngai mung lup makoi kau hkrum sai, i rai. Dai hkum myit la ra. hkam la ra. Dai kaw na si du hpe dang ma kaw na bai hkrung rawt wa ai a marang e, ngai mung Yesu Hkristu hte rau hkrung sa ai, i ra, ndai hpe maka kumla shapraw re. Dai majaw hkalup hkam ai shaloi, hkalup hkam ai shaloi, ndai hku rai na n ga kran hkam ai, ndai hku bai sharawt ai. Masha hpe lup ai shaloi shagu hku rai na n lup ai, n ga kran lup ai, bai rawt wa ndai hku re, dai majaw ndai hpe hkrang shapraw re. Dai majaw, Yesu Hkristu hpe dai hpe hkap la kamsham ni gaw, Yesu lakma n hkrung rawt sayang gaw, anhte shi hpe kam ai htani htana asak lu na i? N lu ai. Dai majaw, shi gaw shi hkrung rawt wa marang hta anhte gaw, htani htana shi hpe kamsham ni gaw, htani htana asak lu sai, ngu re. Ndai hpe maka kumla shapraw majaw, baptism ngu na hkalup hkam ai, ngu lam ndai kaw e mu lu ai. Rai yang gaw, ya ndai baptism hkam ai shaloi gaw, ya gara kaw shawng, gara kaw hkam a ta nga shaloi, langai mi dum na matu gaw, moi, ndai Israela amyu masha ni, Egutu mung kaw na Hkanan ga de woi wa ai shaloi, nawng hkyeng hpe e lai di ai nga i na ga ma rai? Na ga ai. Kadai galaw rai? Karai Kasang galaw. Ya ndai Ningpawt Ninghpang lai, ndai Pru Mat Wa laika daw ba 14, dai kaw nanhte laika n shang ai majaw n ka da na re, n tep na re, rai timung, tsun yu gaw, ndai npu kaw e reference i ka tawn da, dai hpe nta du wa jang, wa hti ga, ya ndai kaw e ngai Chyum laika kaw na hti ya na re, gara hku hti nga nga yang, dai tsun na, Pru Mat Wa laika daw ba 14, Exodus nga re majaw, dai 14, kaji 14 kaw na 16, Yehowa nanhte hpang maga de gasat ya na ra ai, nanhte gaw asim sha nga na rai myit dai, ngu nna amyu masha ni hpe tsun u. Shaloi Yehowa gaw Mawshe hpe, nang hpa rai ngai hpe jahtau shaga n ta? Mawshe mung jahtau nna shaga nga. Hpa majaw shaga ta? Shingdu de la wa kadai hkan ai rai? Egutu hpyen ni hkan ai. Kadai ni hpe sat na rai? Israela ni hpe sat shabyi kau na, shawng kaw gaw nawng hkyeng gaw pat tawn da n rai i? Shaloi n jahtau yang kadai hpe tsun na, Israela masha ni gaw kadai hpe mara shagun ai rai? Mawshe, nang anhte hpe ndai kaw sat kau na matu woi pru wa ni nga? Mawshe gara hku di nga? Karai Kasang e, ngai n tang di sai law nga, n rai i? Dai majaw gum dagup na Karai Kasang hpe shaga da, shaga pyi gaw, nang gaw hpa baw nga rai? Jahtau ai la, jahtau nga gara hku shaga rai? Nsen kaba hte rai na marawn jahtau na shaga dai hku rai ang ai. Dai majaw gaw, Israela kashu kasha ni shadang sa wa ga, mu ga i, shadang sa wa mu ga, gara de rai? Shawng de la, hka nawng pat da le, nawng hkyeng ngu gaw, myen, pinle ni le i, nawng hkyeng le. Dai hpe e, gara hku rap na rai? Shadang sa wa dai gaw lup si na rai. Shaloi gara hku tsun na ta, shanhte hpe tsun dan mu. Nang chyawm gaw na a daw hkrawng sharawt nna, dai nawng ntsa de na lata ladawn ai hte, dai hpe jahka u. Hpa baw hpe jahka u? Hka hpe jahka u. Shaloi hpa baw nga ta? Karai Kasang galaw dat ai gaw, dai hku sha Karai Kasang matsun ai ga hpe galaw dat ai hte, dai nawng hkyeng gaw lahkawng brang rai mat na, panglai gaw hkarang tai mat wa, dai hkarang hku rai na i, lai sa mat wa. Kai mau nan re i, ndai kadai galaw rai? Karai Kasang galaw ai. Shaloi hka gaw, nawng na hka gaw ntsa de htu mat ai. Masha gaw gara kaw rai? Hka kata hku kaw rai timung, hkarang kaw hkaw mat ai. Shaloi hka gaw ntsa de rai re majaw, ndai gaw nambat langai lang hkalup hkam ai hpe ngu tsun ai ga re. Gara hku ta gaw? Hkalup hkam la ai. Hka kata gaw lup mat na i? Lup mat na gaw, dai gaw lup jau si mat sai le i? Tinang a atsam hte hka kata gaw, panglai kata gaw sa i si na rai? Si na rai timung, dai hpe Karai Kasang jahka na ni, hka gaw ntsa kaw rai mat ai, anhte hpe lim mat sai ngu ga, rai timung, Israela masha ni gaw si i, hkarang hku lawt lu nga, ndai nambat langai lang na hkalup hkam ai ngu tsun ai re. Shapraw ai le lachyum. Okay. Rai majaw gaw, ndai hkalup hkam ai gaw, mana maka ahkyak ai, ngu ndai hpe mu lu. Shaloi anhte hkalup hkam ai ngu lachyum gaw, nambat langai gaw, Lai wa sai shaning 2000 ten hta Kawa Karai Kasang gaw kasha shingtai Yesu Hkristu hpe jai lang nna, yubak lu ai shinggyim masha yawng hte hpe yubak ngarai kaw na hkye hkrang la ai magam bungli tsap kawp nan galaw ngut kau ya saga, ngu nna ndai chyum mungga kaw na hkaja la nna chye na ai, hkawn hkrang sai, myit hkrum lawm sai nga jang, Madu Yesu Hkristu hta makam masham lu la sai ngu ai re. Dai zawn re makam masham gaw hpa baw hte bung a ta nga yang, kata lam sakse rai nga ai. Kata lam sakse ngu gaw, hpa baw hte bung a ta nga, mahkawn hte e shabrang lahkawng yan gaw, shada da tsawra hkat ai, i rai. Dai majaw ya nang gaw ramma ni shada da tsawra hkat taw nga ni i nga na rai. Lagu tsawra taw nga ni nga na re, i rai. N-gup gaw nbam tsun, myit masin kraw lam hta gaw, hpa baw e, lagu tsawra taw nga na. Rai timung, dai hpe e shada da tsun hkat ai na rai jang, shan lahkawng shada gaw sumtsawt tai masai, ya gaw i, myit hkrum masai. Shaloi shan lahkawng tsawra hkat ai hpe shinggan masha ni i chye? N chye law, hpa n chye shi? N chye shi ai. Grau hku rai ta nga, n chye le, shan lahkawng gaw tsawra hkat ai wa, kata lam tsawra hkat ai she re. Rai timung, ya nkau mi gaw n chye i, tsawra hkat ai majaw toi dan re jang gaw, tum yang tum nan e. Ya nkau mi hpa n toi dan rai timung, i tsawra hkat taw rai. Sumtsawt tai taw, i, ndai mung nga, shaloi dai de bung ai. Dai gaw kata lam sakse, hkye hkrang la ai Madu Yesu hpe lu la sai ngu re. Rai timung, dai kata lam sakse lu la sai hte maren, an lahkawng gaw, shan lahkawng gaw ga shaloi, Madu jan de Madu wa rai sai ngu nna kadai sawn ya na rai? Mai sawn ya i? Shaloi hpa baw galaw ra ai? Hpyi hkat nna i, kanu wa ni hpyi hkat rai nna she hpa baw galaw ra ai? Hkungran poi galaw. Shaloi gaw, shan lahkawng toi hkawm ai shaloi, moi na toi hte ya hkungran ngut ai hpang toi gaw, rau rau hkawm, rau run hkawm ai gaw, i shai rai, gara hku mu ai rai. Moi gaw, shan lahkawng hpa baw kun e nga na, ung ang taw nai, ya gaw hkungran ngut sai nga jang gaw, masha a man, Karai Kasang a man gaw hkungran ngut sai nga jang, hpa baw byin pru wa ai. Oh, ndai gaw shinggan sakse yawng mu sai re majaw, ndai wa gaw, ndai jan a madu wa rai nga ai. Ndai jan mung, ndai wa a madu jan re, madu wa madu jan i, ndai hku asan hta mu wa. Dai hpe e sakse hkam ai re da. English gaw acknowledgement nga tsun ai. Dai hpe sakse hkam, Yesu Hkristu gaw nye a hkye la madu rai sai, nye a asak madu rai sai, nye a Karai Kasang rai sai, ngu nna le, Karai Kasang kasha re ngu nna yin la ai lam, dai hku galaw dan ai gaw, hpa baw re ta nga yang, shinggan sakse re. Dai majaw hkalup hkam ai gaw, shinggan sakse. Dai majaw ndai shinggan sakse galaw ra ai, hkam nan hkam la ra ngu lachyum kaw, ndai kaw mu lu ai. Shaloi ya nang kaw yu ga ga, Mahte daw kaba, dai kaw rawng ai, rawng i, program kaw, Mahte daw kaba 10 kaji 32 kaw hkyu ga. Kadai rai timung, masha ni a man e ngai hpe yin la ai wa hpe, sumsing lamu e nga ai nye Wa a man e, dai wa hpe ngai yin la na we ai. Gara hku law? Masha ni a man gaw Yesu hpe yin la ngu na hkap la sakse madun ai i, yin la gwi ai. Masha yawng a man gaw Yesu gaw nye a hkye la madu re, nye a asak madu re, Karai Kasang kasha re ngu na yin la ai maka kumla shapraw jang, hkalup hkam ai gaw dai yin la re. Dai re majaw gaw, Karai Kasang a man gaw gwi gwi, masha a man gaw la, Karai Kasang a man gaw, masha a man gaw gwi gwi yin la gwi gaw, Karai Kasang e sawn ya ai. Dai majaw dai hkalup hkam ai ngu gaw, yawng shawa daw sa a man gaw hkam ai re. Dai majaw dana anhte hkalup sa hkam na re. Dai hpe anhte yawng hte kabu lawm ra ai. Dai hpe n chye kabu sai kaw na gaw, Karai Kasang a kasha re ngu yang, lami ung ang ra le i, gara hku i ngu na zawn nga, grai kabu ra. Marai langai mi, Karai Kasang a kasha tai sai nga jaw, yawng kabu lawm ra. Dai hku re, ya ngai gaw, masha a man gaw sakse hkam ai re. Dai majaw dai, masha a man, shinggyim masha a man gaw sakse hkam sai nga jang, yin la sai nga, sumsing kawa Karai Kasang gaw, sumsing mungdan gaw i, Madu Yesu Hkristu gaw dai Kawa Karai Kasang man gaw anhte hpe yin la na, dai gaw ahkyak dik htum. Dai majaw gaw, dai de a marang hta ndai Marku daw kaba, Marku laika daw kaba 16 kaji 16 gaw grai matsing loi. Daw kaba ma 16 kaji ma gade la, 16 rau hti u ga. Kamsham nna baptisma hkam la ai wa gaw, hkye hkrang la ai hkrum na ra ai. Kamsham nna baptisma hkam la ai wa gaw, hkye hkrang la ai hkrum na ra ai. N kam n sham ai wa chyawm gaw, dawdan ai hkrum na ra ai. Asan hta tsun da, hpa majaw rai? Hkalup hkam ai gaw, baptisma ngu hkalup hkam ai rai. Hka kata de lup kau, lachyum gaw, Yesu Hkristu gaw wudang ntsa hta si masu ai n re. Yesu Hkristu hpe e lup makoi masu ai n re. Ajet nan i, si hkam ai ajet nan lup makoi kau ai. Ajet nan bai hkrung rawt wa sai ngu ai maka kumla shapraw ai, baptizo ngu kaw na she, baptism ngu dagu wa, dai hpe she hkalup ngu tsun ai anhte. Lachyum gaw, hka kawk ling langai mi kaw e, gumhpraw rai rai i, dai hpe e bang dat re shaloi, kata de i lup wa le, lup mat wa, n waw taw le, lup mat, dai jang makau grup yin mahkra i, gaw hka, kata kaw rai mat sai le, hka e shinggrup da sai le, dai majaw, dai kaw myen kaw i, ရေထဲ၌ ဆုံးဆုံးနစ်အောင် မြုပ်ခြင်း ngu tsun ai, hka kata kaw yawng nan lup mat ai. Dai lachyum gaw Yesu Hkristu gaw teng sha na lup makoi kau hkrum sai, teng sha na bai hkrung rawt maka kumla shapraw re, dai majaw anhte hkalup hkam ai. Dai gaw ntsa lam i sang lang dan ai re. Dai ngut jang gaw, taw, anhte gaw hkye hkrang la kaw mung du sai, htani htana asak mung lu la sai, ngai n ging dan ai sha rai nna, gara hku rai nna, Karai Kasang kasha tai wa rai. Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju hpe chye na hkawn hkrang sai majaw, Yesu Hkristu a Wenyi gaw nang ngai a kata kaw up hkang sai nga jang, Yesu Hkristu hpe up hkang shangun sai nga, Yesu Hkristu a Wenyi a marang hta sumsing Karai Kasang hpe gara hku mai shaga rai? Abba, Wa e, ngu na mai shaga rai. Dai n rai yang, Yesu a Wenyi n lu la yang, Yesu hte n seng ai. Roma daw kaba 8 kaji 9 gaw dai tsun ai. Yesu hte n seng jang gaw, nanhte Yesu hte n seng ai ni, Yesu a Wenyi n lu la ni gaw, gumlau nat a kasha ni re la. Gara hku tsun ai rai? Yawhan daw kaba 8 kaji 44 gaw, nanhte gaw nanhte a kawa ngu gumlau nat kaw na prat wa ni rai nga ai ga. Yu. Rai jang gaw, sumsing kawa seng hpe wa mai shaga i? N mai shaga ai. Rai timung, Yesu Hkristu a Wenyi lu la sai nga jang, Karai Kasang a kasha majing gaw kadai rai? Yesu. Dai majaw Yesu Hkristu a Wenyi gaw anhte a wenyi hpe wa du, makai hkayawk kau nna, anhte gaw Karai Kasang kasha rai sai yaw, ngu na shi sakse hkam ya dat ai a marang e, anhte gaw dai shani kaw na Karai Kasang kasha tai sai. Karai Kasang gara kaw nga rai? Sumsing kawa, kawa Karai Kasang gara kaw nga ai? Makau kaw nga ai, gara kaw nga ai? Gara kaw tau? Kai ya, gara kaw nga, Karai Kasang, kawa Karai Kasang gara kaw nga, pyi n chye sai, n rai ni? Dai majaw ya, sumsing lamu kaw i nga, sumsing lamu kaw nga nga kadai sharin ya rai? Ndai maga de langai mi gaw na, kadai sharin ya? Kai yawng hte chye na matu, Yesu sharin ya akyu naw hpyi u ga dai. Rau na, sumsing lamu na anhte a Wa e, rai sai, dai hte. Sumsing lamu na anhte a Wa e, nga kadai sharin ya rai? Mi kaw na dai u tsun mu na. Yu, sumsing lamu kaw Wa nga ngu, kadai sharin ya byin chye. Yesu sharin ya akyu hpyi gaw, galai mung hpyi taw nga, rai timung, tu mai. N-gaw gaw, nsen shapraw nna hpyi taw, rai timung, n chye. Dai hku re. Dai majaw gaw, sumsing kawa Karai Kasang a kasha anhte tai lu sai ngu maka kumla re majaw, anhte gaw hpa baw tai ta, sumsing mung chyingsha tai mat sai wa taw, n pyaw i taw. Sumsing mung chyingsha tai, gade kasha rai ta aw? Karai Kasang a kasha tai sai. Dai majaw, sumsing lamu na kawa Karai Kasang hpe Wa ngu na mai shaga sai re majaw, Yesu hte gaw hpa baw daw mat na rai? Sumsing lamu na kawa Karai Kasang gaw kawa re na, kawa Karai Kasang, dai majaw Yesu gaw wa Karai Kasang e n nga i? Shaloi gaw, anhte mung Yesu a wenyi lu la sai majaw, sumsing Karai Kasang hpe wa ngu mai shaga jang, Yesu hte hpa baw daw mat ai? Kawa bung mat ai ni hpe gara ngu shaga hkrat ai rai, kahpu kana. Dai majaw, dai shani kaw na sumsing kawa Karai Kasang hpe wa ngu na shaga lu sai majaw, Yesu hte gaw kahpu kanau i daw mat ai. Shaloi Yesu hpe kanau kaw tawn na i, kahpu kaw tawn na i? Grau hkungga jang gaw, kahpu kaw rai hpyi wa hpu ba, nga i tsun ai. Ya myen ni nanhte tsun ai na ga ai akyu hpyi shaloi, ကိုယ်တော် မစပါ၊ ကိုယ်တော် မစပါ nga na na ga i? ကိုယ်တော် nga gaw akyu hpyi taw nga, hpa baw hpyi hpyi n chye. Yesu hpe hpyi taw rai rai, jang gaw, rai timung, myen ga gaw, hkawhkam ga tsun ai nga, နောင်တော် ကိုယ်တော် nga gaw hpa baw rai na, အကိုကြီး ngu aya gaw rai, i rai. Dai rai nga, ngai yan le gaw lang hte lang tsun yu ai, hpa baw rai tam ai. Moi, sara kaba Sinlung Zau Tu i, anhte KBC mungkan kaw amyu wunpawng sha gaw, nampat lahkawng na hpung kaba tai wa shi wa, nang kaw na du wa zawn gun du shaloi hpa baw tsun ta, Yesu magaw, အေးချမ်း Gauri nta a အဖိုးပါရှင် re gaw, Gauri nta a kahpu ba re ai ta? Ngai dai majaw, ndai sara kaba ni i, makam masham hkawn hkrang ai, born from above, born in spirit, born again byin ai i, sara kaba ni re hka ngu hpe, anhte chye na, i mau rai ai. Dai majaw, dai ni gaw, anhte, dai hkawn hkrang sai ni hpe, hkalup jaw ai re. Dai majaw, anhte hkalup jaw ai shaloi, infant baptism ngu na, ma nga ni hpe hkalup jaw ai n galaw ai. Orthodox ni nkau mi i, Eastern Orthodox law, Western law hpan nga ai. Dai ni hpe, dai ni gaw, ma nga nga sai hte maren i, mana maka i, hka kaw lai, hpung hpung nga, lup chying ai i mu ga, mu ga. Shi gaw yubak yu ai ngu mung n chye na shi le, ma nga. Nai yubak kaw na myit malai ra mung shi n chye na. Ya kani anhte tsun ai hte chye na na i? Ma nga n chye shi gaw. Dai majaw dai hpe n sa ai hkalup hpang ni gaw, anhte gaw baptism nga jang gaw believer baptism da. Hkalup kamsham sai ni nhtang hte hkalup hkam la ai. Dai majaw hkalup hkam ai ngu gaw lachyum grai du ai. Dai na she, nkau mi gaw hkalabri hte i hkalup hkam ai hku shadu ai. Rai timung, ya mi tsun ai meaningful byin ai gaw, anhte hkalup hkam ai gaw immersion baptism da. Immersion ngu gaw, hka kata kaw atsum nan lup nna hkalup hkam, ndai hpe hkam la. Dai majaw ndai gaw mungga kaw na anhte la ai, shinggan kaw na la ai re. Yesu nan hkalup hkam ai majaw anhte i hkam, hkam ai. Yesu nan hka de i shang ai rai. Dai majaw ngai ma hkalup hkam ai. Ndai gaw perfect meaning re. Dai majaw, sara, nanhte na hpung gaw shinggan kaw na la, mungga kaw na hkrap sha, ndai rai nga ai. Dai majaw ndai la ngut jang gaw, nanhte gaw hpa baw da, hkalup hkam la nna, Kawa a, Kasha a, Chyoi Pra Wenyi a mying ningsang hta hkalup hkam la nna, hpa galaw na ta aw, go and make disciple all nation. Mungkan de du sa nna, nye a sakse ni shatai mu, nye a sakse ni gaw nye a sape ni shatai mu. Yesu a hkye hkrang la lam hpe hkaw tsun dan mu, sakse hkam dan mu. Dai ni Japan de anhte hpe dat dat ai ma, di matu rai i rai. Kashu kasha ni hpe tsun dan ai ma, i ang ai rai, ang ai. Ya ma, kanu ni, kawa ni gaw dai hpe tatut hkrang shapraw na re. Ya, dinghku dina ni mung i tatut hkrang shapraw wa na re. Dai majaw gaw, anhte ndai mungga hpe madat la nna, chyeju hte hpring tsup ai asak hkrung lam rai ga. Dan na hkalup hkam na ni mung, dai ni nang gaw, anhte Chyum laika aten hpudun hta e byin mai ram anhte shakut nna e sharin ai, perfect byin na lam gaw n nga ai. Rai timung, perfect gaw ndai asak hkrung lam mungga kaw e rawng ai. Dai majaw anhte hti ga, dai jang e, ya langai mi jahtum hku rai na gaw, sadi na gaw, hpa baw rai tam ai. Yesu Hkristu hpe hkye la madu, asak madu re ngu na, kamsham nna, myit malai lu hkalup hkam ngut jang gaw, grai pyaw sa na re, mungkan masha ni grai lahkawng dum na grai pyaw na re ngu nna, i shadu, shadu ai. Rai timung, dai hku n re lu. Yesu Hkristu gaw hkalup hkam ngut ai hpang gara de du ai rai. Nam 4 de e nhtoi 80 ya, wenyi e woi awn dam 40 ya hkaw mat wa. Shaloi shat n sha da, gade ya da aw? 40 ya. fasting galaw, shanhte kaw si wa, kaw si sai. Shaloi gaw, gumlau nat gaw dai hte chye. Ya ndai Yesu gaw kaw si sai majaw, shi hpe kaw si shaloi hpa baw de gunglau yang lu na rai? Sanat jaw yang, shat hkru na i? N hkru. Hpa baw de? Lusha hte gunglau wa. Dai majaw lusha hte gunglau ai shaloi gaw, Madu Yesu hpe hpa baw rai ta nga she, kaw si sai majaw, shi gara hku gunglau shangun na ta? Nang gaw Karai Kasang kasha re majaw, ndai nlung tawng hpe, hpa baw da, muk shata yu, nga shaloi, Madu Yesu gaw gara hku htai rai? Masha gaw muk hte sha asak hkrung ai n re ai. Dai gaw hpa ta, Chyum laika kaw tsun da ai hte maren, nga sha tsun ai i, Chyum laika kaw na sha htai, Chyum laika kaw na tsun dan ai hte maren, masha gaw muk hte sha asak hkrung ai n re, Karai Kasang a n-gup kaw na pru mungga hte asak hkrung ai she re, Chyum laika kaw na htai. Kaya dai jang ma Yesu gaw mungga hte htai dat ai jang gaw, gumlau nat ma Chyum laika chye lu. Gara hku chye rai? Gumlau nat ma chye. Shi gaw, Yesu Chyum laika kaw rawng ai nga ye, tsun ai hte maren shi gaw, aw, dai hku nga jang gaw, rai sa nga na i, shi hpe, htaw, nta tsaw dik htum ai i, htingnu naw gaw htingnu, nchyun de dung shangun nna shi dung shangun na, nang gaw Karai Kasang rai nga ai rai yang gaw, rai nga ai majaw da, nang gaw ndai tun chyum kaw na ga de e nang gumhtawn hkrat u. Nang hpe i lamu kasa dat dat ai na, bai pawn la na ra ai. Chyum laika kaw na rai. I rai. Shaloi Yesu gara hku htai rai? O, jaw sa, chyeju ba sai. Ke, n loi law i, kadai re i chye ma rai? Na Karai Kasang hpe chyam yu lu na n re nga nna, Chyum laika kaw tsun ai. Yo, Yesu gaw Chyum laika kaw tsun ai. Ya ndai hpe asan sha rai na e, tsun ai, Chyum laika kaw tsun ai, Chyum laika kaw tsun ai, ndai re. Shaloi gaw yo, Chyum laika hte sa wa shaloi, Chyum laika hte i, bai htai gaw, dai majaw Chyum laika n chye yang mai htai na i? Anhte gade lang hti ai Chyum laika. Ya, n hti n mai ngu hpe e mu sai i, ndai hkalup hkam la sai ni n hti n mai ngu hpe e ndai hku mu ga re. Rai jang gaw, shi gaw, jahtum gaw hpa baw rai ta? Shi bum de lung wa na hpa baw ta? Bum de dai n dang jang gaw, bum de bai woi lung sa, grai tsaw bum de lung wa na she. Ya ndai dinghta mungkan ga hpe mada yu, ngai hpe kalang sha hpa baw ta? Hkum naw ri, shaloi ndai hte mahkra nang e jaw na. Yesu gara hku nga? Chyum laika rawng ai hte maren i, Karai Kasang hta jan nna ngai hta kaga, Karai shi chye hkum naw hkum kaw n nga i? Yo. Dai majaw tsa dat ai ngai kaw na hprawng mat wa, yan u nga na gaw chyalet dat i hpawng ra? Madu Yesu Hkristu gaw hkalup hkam ngut ai hpang, hpa baw hte shi a gunglau i hkrum, dai ni anhte mung i mai hkrum. Yesu gaw a gunglau hkrum timung shi i dang gaw, hpa baw hte dang ai rai? Chyum laika hta rawng ai hte maren nga. Lama Chyum laika n chye jang gaw mai htai na i? Dai ni kaw na anhte Chyum laika i chye ra? Hti ra sai. Yo, ndai gaw Karai Kasang kaw na re. Rai majaw gaw, ya agung alau gumlau nat galoi mung shi galoi rai timung, lang ai tactic gaw hpa baw rai ta nga she, malu masha hte seng nna shi gunglau ai. Sha ra nga gaw n rai, dai majaw, dai hte gunglau. Adam hpe gunglau mung, Adam Ewa hpe gunglau, dai sha rai nna, hpa baw hte rai? Malu masha hte, dan na lahkawng gaw hpa wa hte, masum gaw hpa baw rai? Yo. Material blessing rai. Nga yawng tang hta mahkra hpe jaw na, nga jang gaw, ndai lu su nga mai lam dai hte nna, chyawm gumhpraw sutgan ngu ai gunglau. Dai majaw ndai lam hpe, yawng mayawng hpe madu ai gaw, hpan da gaw Karai Kasang rai. Yawng mayawng hpe madu ai mung, Karai Kasang sha re. Yawng hpe e jaw ya lu mung, Karai Kasang sha re. Dai majaw gaw, ja gumhpraw hpang hkan na hta, kadai hpang hkan ra ai, ja gumhpraw a madu rai nga ai, Karai Kasang hpang de hkan yang grau i kaja? Asak hkrung ai mungga kaw na anhte ndai hku na la lu sai re. Dai majaw gaw, anhte galaw ra ai bungli gaw, dai ni na mungga kaw e anhte lu la sai hte maren, Karai Kasang sharawng awng ai lam gaw hpa baw ta, sape shatai let, baptisma jaw mu, dana ndai lam mung anhte hkan nga ga rai nga ai. Dai majaw baptisma marai gade hkam na rai, mali hkam na rai. Nawku jawng, anhte kaw baptisma hka lawng n nga majaw, nawku jawng e ni shap tawn da ai, shawoi sa hte maren, Shing Okubo i Shinjuku ga baw re, dai de yawng hte sa ga, rai nga dai gaw, hkalup hkam ngut ai shaloi, poi dum mung chyawm sha na re. Malala n rau nhtau re ni chyawm gaw, n tsun sai le i, rai timung, byin mai ni yawng hte jawm kabu lawng ga, ya shanhte nang gaw, poi, hkalup hkam na matu sakse ma, woi hkam na ma ai, dai hta mung anhte san, naw san mayu timung mai san ai, ya shanhte ne, tingnyang hku rai amung du ningbaw ni woi awn ai shaloi ndai hte e, anhte jawm galaw sa wa na re, mungga madat na tat lu hkrang shapraw sa wa ni yawng a ntsa hta, Karai Kasang a chyeju hpring tsup nga mu ga law.